Psalm lihubo lesilatiko 1 to 6. Ihubo laDavide leli bazalwane uyalibhala ngoba uyalihuba uma wendali. Ngathi nangimbuka uyaprofesaya Davide ukuthi sitawufika thina bazalwane. Ukuthi nathi sitawufika lesikhathi tethu sidzinge lelihubo. Haleluya. Cela usifunzele. Make phasi. Ihlabelelo 23. Ihlabelelo saDavide. Simakadze ngumelusi wami, ngeke ngeswele lutho. Ungilalisa emadlelweni lahlata, angihole nasemantini ekuphumula. Uhlumelelisa umphefumulo wami, angihole nasendleleni tekulunga, kuze kudvunyiswe libito lakhe. Noma ngihambe esigodzini lesinetfuntile kufa, angesabi lutfo lolubi, ngobe wena unami. Intfonga yakho neludvondvolo lwakho kuyangivikela. Ungicebela litafula embikwami netitsa tami tibuka. Ugcobisa inhloko yami ngemafutsa, indzebe yami iyaphuphuma. Impela lokuhle nemusa kuyawungilandzela mihla yonke kuphila kwami. Ngiyawuhlala endlini yaSimakadze kuze kube phakadze. uNkulunkulu akabusise kufunda kwelivi lakhe. Haleluya. Bazalwane, moya ubeke lokhu namuhla ukuthi sisawuqala lo mnyaka. Sawususa phansi lo mnyaka. Asikhumbule usati ukuthi Jehova uyini bazalwane, umbelusi wethu. Lo mnyaka wa 2026 yenda Kristu abe yini bazalwane, umelusi wakho. Yenda umoya longcwele abe yini bazalwane, umelusi wakho. Ngulo moya longcwele lashiye naye Jesu. So lapha sikhuluma ngamoya longcwele. Uthi ngicela kufunza nganali lihumusho. Ngadoma ngiyo yini le? I good news. Yes. The Lord is my shepherd. I have everything I need. Hallelujah. The Lord is my shepherd. I have everything I need. Hallelujah. uNkulunkulu ungumelusi nginako konke lenginjani bazalwane lengikudzingako. Aku le bana alisho ukuthi nayo yonke emhlabeni ithi unanaku lokudzingako. Wena nami nawe unanaku lotakudzinga. U2026 sahamba. Hallelujah. Bese lithi he lets me rest in fields of green grass. Ngiyiva le nto bazalwane. He lets me rest in fields of green grass. Nawubuka abazalwane endvulo letilwane le letimbi tidla ini bazalwane? Tshani. Nakathi lapha he lets me rest in fields of green grass. Kusho ukuthi ngilatshanini ngihleti latshanini. Kulokhu lengikudzingayo ngihleti iko. Sihleti Kristu kulokhu lesimdzinga sihleti kuye. Sinako konke lesikudzingayo. Sinako konke lesikudzingayo. Hallelujah. Cela lobuye. Dubulo. Bese kuthini ke bazalwane? Yes, and leads me to quiet pools of what? Fresh water. Hayi nje emanti esicobhula ngathi angcolile. Fresh water. Bazalwane, ngicela niqondise lokho. He leads me. Awufunde nangeSiswati phela bazima lo. Ungilalisa emadlelweni laluhlaza, angiholele nasemantini ekuphumula. Yabona leli lithi emantini okuphumula. Kodwa leli lithi ha sekuphinde khambile. Fresh water, yeah. To quiet pools of fresh water. Kuthi lana. Pools. Not one pool. Pools. Yabazalwane. Pools. Nalapha utawubhekela lenye pool fresh water. Ngalapha pool. God will provide. As we go ku 2026 bazalwane, asende bani bazalwane? uNkulunkulu abe yini bazalwane? Umelusi wethu. Uthi uma ufunda John 10 14 15 ukuthi I am the good shepherd. Kusho Jesu, I am the good shepherd. Bese nakachubeka ngaze ngilone bese uthi ngithela ini bazalwane kuphila kwami ngenxa yani bazalwane itimvu tami. This is the shepherd I'm talking about. Udzela kuphila kwakhe ngenxa yetimvu takhe. Bese kuchubeka lithi he gives me new strength. Bazalwane. Once wavumela Jesu uthi abe yini bazalwane? Umelusi wakho wena nakho. He gives me new strength. Bazalwane. Letimo lotawuhlangana nato. uNkulunkulu utakupha amandla lamasha. A 2026 2025 sikhohlwe ngaye. So njalo even Isaiah ukuthi asikhohlweni ngalokhu njalo bazalwane kusemuva. Ngoba sahlala into letinto lesemuva ngeke sichubekele phambili. Sidinga ukuthi sikhohlwe. Bese sibuka nongumnyaka wa 2026. Lithi utazinikete amandla. He guides me in the right path. He guides me in the right path. Fundza. Angiholele nasendleleni lekulunga. Hallelujah. 2026 utasiholela Jehova endleleni tatana yekulunga. Phela masithembele kuye. Simmele bazalwane umele mvumele. Mvumele Kristu akuhole. Lithini leBhayibheli uma ufunda lithi abehamba la ngembili. Kuleta kuthatha leta. Bese le kanjani bazalwane? Tiyamnyanzela. Leni ngoba yena wena ndaba uyayati ini bazalwane indlela and uyawati lama-pools nawo wonke ukuthi kutholakala kuphi yena utakulindela kiko kwakho kuthi umlandzele and utawubona lapho kulethi khona abone ukuthi hayi Alfa ngeke akhole la ahambise ngala. Lapha la ukhona khona. Haleluya. So bazalwane kumqoka lokuthi uma simvumela simlandzele. Usho njalo lo hlabela ukuthi ingoma abantu abadala ngakukhumbula ukuthi landzele kubazalwane. Inyathele futhi enyathelweni. Bazalwane simlandzele dude kubazalwane etinyathelweni ngoba wamlandelanga khashane letinyathelo utakubona njani landzele futhi haleluya sichubeke 4 cala manibasini Noma ngihamba esigodini lesinetfunti lekufa angesabi lutho. Haleluya. Noma ngihamba kuphi bazalwane esigodini sethunzi lenjani bazalwane lekufa. Even if I go through the deepest darkness, I will not be afraid. Lord, for you are with me. Bazalwane sokuthini lokusho ukuthi sitawuhamba la. What yet? We will go through the deepest darkness empilweni yakho. Kuthi ngiyiphi ke le deepest darkness yakho ihlukile kuyakho neyakho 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 but sidawe hamba khona. Khathanga ungathi you will go through. Lokumqoka ukuthi unemelusi. Lokumqoka ukuthi unemelusi moya ongcwele, unemelusi moya ongcwele. Utawuhamba kule uphumele ngesheya. Kusho nje mhlawumbe uthi ngaphesheya. Uthi noma usiholela asehlalele libi. Ngiyati ukuthi wena utasiphumisela ngokubazalwane ngaphesheya. Siyawuphumelela ngaphesheya bazalwane but sitawuholeleka lahlalele libi. Angifuni ukungena 2026 ucabanga ukuthi angeke uholeleke ehlalele libi. Melusi. You have the good shepherd. Shepherd in you. Hamba, hamba. Wena nje siyahamba la ngemuva. Sembele, uthemba yena wena ukuthi utakuholela. Thina leli lithi he will lead you to the green grass. Hey, bazalwane. Green grass. Lapho safike sidle khona. Haleluya. UKristu loyo. Simele bazalwane abe yini? Shepherd. Mvumele. Qhubeka. Ya, qhubeka kulo 4 sacetha. Noma ngihambe esigodini lesinetfunile kufa ngisabi lutfo lolubi ngoba wena unami. Intfonga yakho nedvondvolo lwakho kuyangivikela. Haleluya. Kunanabazana, kunentfonga nani bazalwane nelidvondvolo. Kuthiwa yini le rod lele yini? Staff. Bathi the rod yincane yona inekusinza yona bathi lo melusi uyisebenzisa ukuthi ashaye impazana lama enemies akho ukuthi ani siyahamba sihamba la uphethe the road lokhu kuhlaselako yena unenzana la uyabhula uyabhula khathana noma thini the road yaloko le road kuthi inenjalo lana shaya kuthi kuyaqhamuka ini shaya ngaleli gama lakhe. That's why the road is important kulomelusi uma ahamba naleti mntana ngoba vele ngoba shito ukuthi sitawuhlaseleka kepha na lo melusi ngale road ayiphethe wena njalo bazalwane yasilwela uyaphundla nje uyaphundla kuyaqhamuka lokho nana silwane ngisinyanyako uyathi lo bathi hyena shaya ubhekiseleni kuthi kuyeta kutozama kuyashaya ubhekiseleni. Haleluya, that is our God. Haleluya. Bese kuba nanakulokunye bazalwane, the staff yini lidondolo ngithi yes, the staff sidze sona sinelihuka so ngaphambili sani ke sona bazalwane sekusicorrecta sithini ngesiswati sekusilungisa sekusilanza ngusicondzisa ucondzisa ngoba uthatha uthi nangibase manje uzothola letha thatha wena buya buya ngoba bazalwane ezisihamba vele timvu leti yetena njani bazalwane tiyaphambuka tiyaphambuka bazalwane funa sikwati ukuthi tiyaphambuka and tidzinga lelidondolo lona alimatani bazalwane lelidondolo but lokuthi likuthathe lidonse sibuya sibuya buya buya ekhaya bazalwane wavumela uNkulunkulu ukuthi abe ngulomelusi uphethe letintfo leto sikhona umazalwane vele si indlela yinhle khona leyo ndlela ukuthi uma sidinga isifana wena njani bazalwane asethwala namahlombe labantu asethwala yo 2026 bazalwane uthi asethwala lapho sigcina khona asigcina izimvana asethwala abantu abakhona imikhono yakhe bazalwane uNkulunkulu unemusa and uNkulunkulu kuthiwa there is no kude lokubi kuye ngeke into lembi uNkulunkulu nje. If you look at Christ, you see God. Christ akazange seka rebuke anyone asente into nje lengathi iyabhetha emntwini. Christ nje was always showing love kude bantu lebe abalahlela labeta kuye. He met them, he met their needs. Labeta njani bazalwane? Kuye. Bebaba nebantfu yebo labahamba khona, but laba labete kuye. Azange ngabalahlele ngephandle. And angeke nalapho 2026. Weta kuye. Takona mikono yakhe. Takona mikono yakhe. Athi nawufuneka ekhaya. Uyawadzinga lamandla nawufuneka ekhaya. Kumdala umncane unjani? Nawuta kuye. Wethembe yena. Usho uhlala uthi uyasethwala. Uyasethwala enendabalani. Ahambe nathi kwenendabalani. Jump in. Titawujamba titha ngoba utawena ndaba zabani? Utasethwala. Usilomunye lokhu lokhu lekushilo lokhu staff kuthi uma seyithi seyilimele uma seyiya lapha ngasuthi kunengodi khona hambe donse ayidonse uyabona ukuthi kunengodi lapha thatha ayidonse ayikhunga ayidonse ayibuyise emhlambini, the body of Christ. Hallelujah. That is the shepherd. This is the good shepherd I'm talking about today. Not asibamba bazalwane, ahambe nathi, asheshimbe nathi, aprotect nabantwana bakho, aprotect nefamily yakhe, aprotect, ngoba sibantwana baNkulunkulu. Lokhu bazalwane kwentelwa abantwana babantu bazalwane baNkulunkulu. But lithi la uNkulunkulu, uNkulunkulu unisa imvula kubazalwane bonke abantu, kulabahle nalabanjani bazalwane, shothi kunebantu ababi, but nakuKristu ngeke kube mubi. Bazalwane, asingene kunawo umnyaka nawo sikuKristu. Nawe wamthatha Jesu abe umsindisi wempilo yakho. This is your time. This is your year. Don't let le opportunity ikwendlule. Bazalwane, kulula lapha. Awuqali uthintsite bokuqhuza wente ini. Ngeke uqede kubathintsita. Ngeke. I'm telling you, angeke. Lithi le Bible, we are not made righteous by following the law. Yebo bazalwane, mthetho waMoses. Na ungathi ufuna ukwenza lokho kokuqala lokho, you will never. You just come as you are. And we are made righteous by faith in Christ. Not by following rules and laws. Angeke, you are made righteous. Good Bible, Book of Romans, chapter. You are made righteous by faith in Christ. Then we become the righteousness of Christ. Bazalwane. Now uma usazama ukuthi wena usafuna ukusaba ukukuza, usafuna ukususa lokhu, usafuna ukususa lokhu, you will never. You will die trying. But khona Jesu. Kholwa kuye. Konke lokunye. Konke lokunye mhlawumbe siyakusebenzela ngamoya wakho longcwele, siyakusebenza. As sisemlandela dude ekunyathelweni lapha kusebenza khona. Hallelujah. Bese sibhezile number bani? 5. Yebo mama. Ungicebela litafula lami, ungicebela litafula embi kwami, netitsa tami tibuka. Hallelujah. Wena njani bazalwane ugceba itafula embi kobani? Titsa takho. Tena njani bazalwane? Tibuka. Naku wena wena 2026 wona uthembele kuye. Singisi. You prepare a banquet for me. Yathi banquet mshewu. Banquet for me, where all my enemies can see me. Can see me. Can see me. Ngidla lapha banquet. Bambuka. Nawe babuka. But ngeke bakwente lutho. Hallelujah. Le Bible le banquet neyati. Kupili boko kugcwele banquet. Nabo tithe. Hey ngiyakunyanya ke lokho. Nabo tithe. Amotsi baze babhidene. ngilomakhaya. Eh bayakuthanda laba. Mina ngifuna ijeli ngiyibone ne custard ngidle 1 2. Angifuni remix mina abantu. Haleluya. Lokhu takudeka babuka. Uenjoye. Udle le time yenu, udle nemakhekhe, udle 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 udle. Babuka. Haleluya. uNkulunkulu lo. Our shepherd. I am the good shepherd. Kusho Jesu, I am the good shepherd. Yes. Prepare banquet for me. Yes. You welcome me as an honored guest and fill my cup to the brim. Bazalwane, we are honored guests. V V ukhona lo lomunye stream nje baba bangakhi anendaba but bang 3 kimi V V V I P yeah honored guest bazalwane we are honored guests because we've been washed by the blood. We've been washed by the blood and we are protected. We're under protection. Bazalwane, ningesabi. Ningesabi singene kunyanga 2026 sathi lo ukuthi no sinemelusi. Sine kwethu ukuthi sihambe dude enyathelweni takhe. I'm telling you, uthatha uphela unyaka. Sidabe sinefakazi lomndeni. Kuthi inkosi usiholile futhi kwasabangela. Sihamba naye 365 ma 66 angathi mhlawumbe mangakhi lamalanga. But ngoba angi 365 ngoba angi 366 akunenzaba. The shepherd knows where to go. The shepherd knows ukuthi kumele singcabishe kuphi. And ubona kuqala kunathi ngoba thina bazalwane sikuphi silangemuva. So lapha afisa khona you know for sure what ngeqiniso ukuthi kuphephile. And what ukuthi utawedlula ngisho kungaba njani but utawedlula because he has led you there. He's a good shepherd. Hallelujah. Sengigcina bazalwane. We walk by faith. We walk by what, bazalwane? By faith. Ngiko the faith lesiniketwa yena ukuthi ngisho ubona ukuthi lapha kungena but if you walk by faith Thunya lohlala siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi haleluya uyasondla umalu siyahamba siyahamba siyalizwa sesumile bazalwane siyalizwa.